Les mentiste a tus hombres y traicionaste a los mercenarios que pelearon por ti. ¿Qué pasa contigo, Arthas? ¿Acaso solo te importa cobrar venganza? Ya basta, Muradin. Tú no presenciaste lo que Mal'Ganis le hizo a mi tierra. El Señor Oscuro dijo que vendrías. Aquí termina tu viaje, muchacho. Atrapado y congelado en el techo del mundo, con solo la muerte para contar la historia de tu perdición. Esto no luce bien. Estamos completamente rodeados. Aún tenemos una oportunidad. Ayúdame a apoderarme de Frostmourne. Si es tan poderosa como dices, podría equilibrar la balanza a nuestro favor. Tengo un mal presentimiento, muchacho, pero prometí acompañarte hasta el fin. Capitán, te dejo a cargo de organizar nuestras defensas. ¡En marcha! Tú me ayudas, yo te ayudo. Estoy listo. Sí, dime. ¿Sí, señor? Listo para trabajar. ¿Más trabajo? Bueno. Sí, mi lord. Lucho por la luz. Listo Por para supuesto. trabajar. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! Se necesita más madera. ¿Hay algún peligro? ¡En marcha! La luz es mi fuerza. Por el honor. ¿Qué? Para allá entonces. Investigación finalizada. Nuestra base Investigación está bajo finalizada. ataque. Se necesita Están bajo mi ayuda. ataque. ¿Hay alguien herido? Listo. ¿Hay algún peligro? Listo para trabajar. Investigación Nuestra base finalizada. está bajo asedio. ¿Cómo estás? Sí, dime. Nuestras Se fuerzas necesita están mi bajo ayuda. ataque. Listo para trabajar. Por supuesto. ¿Algo te aqueja? Lucho por la luz. ¿Qué sucede? ¡Manos a la Listo, obra! listo para trabajar. La luz es Nuestras mi fuerza. fuerzas están bajo Un buen ataque. plan. ¿Sí? ¿Qué se necesita? ¿Qué pasa? ¿Se necesita mi ayuda? Ahora mismo. Investigación finalizada. Siempre Se listo. hará justicia. Ciertamente. Listo. Por supuesto. Estoy aquí para ¡En marcha! La luz es mi fuerza. Lucho por la luz. Estoy aquí para ayudar. Para ser humano eres algo lento. Se hará justicia. ¿Hay algún peligro? ¡En marcha! ¡Hagámoslo! Estoy aquí para Investigación ayudar. finalizada. Listo. Así está mejor. Nuestras fuerzas están bajo ataque. ¿Qué? La luz es mi fuerza. Investigación Por el honor. finalizada. Un buen plan. Listo para trabajar. Se necesita más madera. ¿Algo te aqueja?
Nuestra base Se necesita está más bajo madera. asedio. ¿Hay alguien herido? ¡Listo! ¿Qué deseas? Espero que valga la pena. Sí, milord. Lucho por la luz. Ciertamente. Por supuesto. Mi señor. ¡Soy tu tirador! Investigación finalizada. Siempre listo. A sus órdenes. ¿Hay algún peligro? ¿Qué sucede? Señor. Sí, milord. Se hará justicia. ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? Sí, milord. Sí, milord. Investigación La magia finalizada. fluye libre Se hoy. necesita más madera. Estoy listo. Estoy aquí para ayudar. Ciertamente, Investigación finalizada. por el honor. Salgan de aquí, mortales. Muerte y oscuridad es lo único que encontrarán en esta cripta abandonada. Dudo que aquí haya algo más aterrador que a lo que ya nos hemos enfrentado. Piensa lo que quieras, muchacho. No pasarás. Así está mejor. Hagámoslo. ¿Hay algún peligro? Para ser humano eres algo lento. Lucho por la luz. La Para magia ser fluye humano eres libre. algo lento. La luz es mi fuerza. Un buen plan. ¿Qué sucede? Siempre listo. ¡Por los Bronzebeards! Váyanse. Antes de que sea demasiado tarde. Aún intentas proteger la espada, ¿verdad? No. Intento protegerte a ti de ella. Siempre listo. Contempla a Muradin, nuestra salvación. Frostmourne. Espera, muchacho. Hay una inscripción en la tarima. Es una advertencia. Dice, quien empuñe esta espada tendrá poder eterno. Tal como la espada desgarra el cuerpo, el poder dañará el espíritu. No, debí saberlo. La espada está maldita. Salgamos ya mismo de aquí. Soportaría cualquier maldición con tal de salvar mi tierra. Déjala, Arthas. Olvida este asunto y lleva a tus hombres a casa. ¡Al diablo con los hombres! Nada impedirá que cobre mi venganza, viejo amigo. Ni siquiera tú. Invoco a los espíritus de este lugar. Daré lo que sea y pagaré cualquier precio con tal de que me ayudes a salvar a mi gente. Príncipe Arthas, ¿dónde está Muradin? No podremos resistir mucho más tiempo. Muradin ha muerto. Pero anímate, capitán. El enemigo no podrá hacer nada frente al poder de Frostmourne. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. ¿Necesitas ayuda, humano? Se hará justicia. Un buen plan.
Investigación finalizada. Por supuesto. Ciertamente. Un buen plan. Por el honor. Ciertamente. Por supuesto. Listo. Por supuesto. La luz es mi fuerza. Ciertamente. ¿Qué necesitas? ¿Qué pasa? Muy bien. ¿Hay algún peligro? ¿Más trabajo? Se necesita más madera. Lucho por la luz. Por el honor. Un buen plan. Un buen plan. Por supuesto. ¡Ha llegado la justicia! Investigación finalizada. Sí, mi lord. Bueno. Estoy aquí para ayudar. ¡Traidor de la luz! Lucho por la luz. La magia fluye libre hoy. No te emociones. Pero qué buena idea. Una vez más, les toca a los elfos. Se hará justicia. ¡A martillar! La luz es mi fuerza. ¿Hay algún peligro? La magia fluye libre ¡No hoy. tienes salvación! ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? Tú me ayudas, yo te ayudo. ¡Haré lo que tenga que hacer! Lucho por la luz. Listo. Espero que valga la pena. Sí, dime. ¡Haré lo que tenga que hacer! No te emociones. Ya era hora. He venido a purificar esta tierra. ¡Puedes contar conmigo! Se hará justicia. Por el honor. ¿Qué? Investigación Sí, mi lord. finalizada. A sus órdenes. Espero tus órdenes. Se necesita más madera. Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. Por el honor. Se necesita más oro. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Por supuesto. ¿Sí? ¡Hacia los cielos! Mi señor. Nuestras fuerzas ¿Hay están alguien bajo herido? ataque. La luz es mi fuerza. Investigación ¿Sí, finalizada. señor? Estoy aquí para ayudar. Maldito Tuan. Investigación finalizada. ¡Soy tu enano! Listo. ¡No hay problema! ¿Tú mandas? ¡Cuenta conmigo! He ¡Genial! venido a purificar esta tierra. ¡Cuenta conmigo! ¡No hay Nuestras problema! fuerzas están bajo ataque. ¡Genial! ¡Hacia los
espada de Muradin! Se necesita más oro. ¿Necesitas ayuda, humano? ¿Algo te aqueja? Lucho por la luz. Ciertamente ¡Soy tu enano! se hará justicia. Ciertamente, la luz es mi ¿Sí, fuerza. señor? ¿Hay algún He peligro? venido a purificar esta tierra. Se hará justicia. ¿Sí? La luz es mi fuerza. Por mi padre, el rey. Haré lo que tenga que hacer. ¿Tú mandas? ¿Se necesita mi ayuda? Lucho por la luz. He venido Siente mi a ira. purificar esta tierra. Sí, dime. Puedes contar conmigo. ¿Hay algún peligro? ¿Se necesita mi ayuda? Soy tu sirviente. Como desees. Estoy aquí para ayudar. ¡Soy tu enano! ¡No hay problema! Sí, dime. La luz es mi fuerza. Haré lo que tenga que hacer. ¿Sí? Estoy aquí para ayudar. Por el honor. Puedes contar conmigo. ¿Hay algún peligro? Lucho por la luz. ¿Hay alguien herido? Se hará justicia. Maldito truán. ¿Algo te aqueja? Soy tu La sirviente. luz es mi fuerza. Por supuesto. Un buen plan. Estoy aquí para ayudar. ¿Sí, señor? Se necesita más oro. Lucho por la luz. ¿Sí? ¡La muerte viene por ti! ¿Hay algún peligro? Se hará justicia. Un buen plan. Estoy aquí para ayudar. He venido a purificar esta tierra. Ciertamente. Por supuesto. ¡Soy tu enano! La luz es mi fuerza. Por el honor. ¡A martillar! ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Lucho por la luz. He Puedes venido contar a conmigo. purificar esta tierra. Se hará justicia. Lucho por la luz. Haré lo que tenga que hacer. Estoy aquí para ayudar. Por supuesto. ¿Sí, señor? ¿Hay algún peligro? Ciertamente. ¡Soy tu enano! Se hará justicia. Haré lo que tenga que hacer. La luz es mi fuerza. Estoy aquí para ayudar. Sí, dime. Nuestras fuerzas están bajo Se ataque. necesita más oro. Justicia. Por el honor. ¿Hay algún peligro? Lucho por la luz. ¿Sí, señor? Nuestras fuerzas están bajo ataque. La luz es mi fuerza. ¿Hay alguien herido? ¿Sí?
Puedes contar conmigo. Nuestras fuerzas están bajo ataque. La luz es mi fuerza. Puedes contar conmigo. Estoy aquí para ayudar. Lucho por la luz. Se hará justicia. Por supuesto. Sí, señor. ¡Hacia los cielos! He venido a purificar esta tierra. ¿Más trabajo? ¿Qué? ¿Qué pasa? Para allá entonces. Bueno. Estoy aquí para ayudar. Lucho por la luz. No tienes salvación. Espero que Haré valga lo la que pena. tenga que hacer. ¿Sí? Nuestra base está bajo asedio. ¿Algo te aqueja? ¿Necesitas ayuda, humano? Ya que insistes. Ya era hora. Una vez más les toca a los elfos. ¡A sus órdenes! ¡A ellos! Tú me ayudas, yo te ayudo. ¿Se necesita mi ayuda? ¡Soy tu enano! Nuestra base está bajo asedio. ¿Hay algún peligro? Nuestras fuerzas están bajo ataque. Listo. Puedes contar conmigo. Nuestras fuerzas están bajo ataque. Se hará justicia. Ciertamente, por el honor. Un buen plan. Traidor de la luz. Sí, mi lord. Muy bien. La luz es mi fuerza. ¿Más trabajo? ¿Qué pasa? ¿Sí, señor? Se necesita más oro. La magia fluye libre hoy. Sí, dime. ¿Hay algún peligro? Por supuesto. Por el honor. Ciertamente. ¿Sí? Cuenta Lucho conmigo. por la luz. ¿Se necesita mi ayuda? Ahora mismo. ¿Qué? Se necesita más oro. La luz es mi fuerza. Un buen plan. La magia fluye libre hoy. Por supuesto. Por el honor. Sí, mi lord. Bueno. Estoy aquí para ayudar. Todo bueno, bonito y Se hará barato. justicia. Ciertamente. Solo da la orden. La magia fluye libre hoy. La luz es mi fuerza. Por supuesto. Ciertamente. ¡Soy tu enano! Estoy aquí para ayudar. Haré lo que tenga que Se hacer. hará justicia. ¿Sí, señor? Lucho por la luz. La magia fluye ¿En qué libre puedo hoy. servir? ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? ¿Hay algún peligro? ¡Siente mi ira!
Haré lo que tenga que hacer. He venido a purificar esta tierra. Lucho por la luz. El Por el inventario honor. está lleno. Un buen plan. Ciertamente, ¡Soy tu enano! se hará justicia. Solo da la orden. He venido a purificar esta tierra. Espero tus órdenes. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. No te emociones. Pero qué buena idea. ¿Algo te aqueja? ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? ¿Órdenes? ¿Tienes un objetivo? Listo. La luz es mi fuerza. Lucho por la luz. Por supuesto. Sí, mi lord. Para allá entonces. ¡A martillar! Se necesita más oro. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. Ciertamente. Por supuesto. Un buen plan. Un buen plan. Ciertamente. Listo. Se hará justicia. ¿Qué pasa? Listo. Muy bien. La luz es mi fuerza. Por el honor. ¿Hay algún peligro? Por supuesto. Por el honor. Un buen plan. Ciertamente. Listo. Nuestras fuerzas están bajo ataque. Sí, señor. ¡La muerte viene por ti! ¿Necesitas ayuda, humano? Ya lo hiciste. Ya era. ¡Carga! ¡Estoy listo! Pero qué Figura buena finalizada. idea. Tú me ayudas. Yo te Investigación ayudo. finalizada. Investigación finalizada. Se hará justicia. Por supuesto. Un buen plan. Listo para Puedes trabajar. contar conmigo. Espero que valga la pena.
Lucho por la luz. Ciertamente. He venido a ¿Hay algún purificar peligro? esta tierra. Por supuesto. Puedes contar conmigo. No te emociones. ¿Más trabajo? Sí, mi lord. ¡Soy tu tirador! Estoy aquí para ayudar. Por el Listo. honor. ¡Ha llegado la justicia! La luz es mi fuerza. ¿Hay alguien herido? ¡Sí, señor! ¿Necesitas ayuda, humano? Listo. ¿Algo te aqueja? ¿Qué? Sí, mi lord. Lucho por la luz. Por mi padre, el rey. La luz es mi fuerza. Ciertamente. Por el honor. Estoy aquí para ayudar. Mejora finalizada. Mejora Se hará finalizada. justicia. Por supuesto. Un buen plan. Por el honor. Un buen plan. Ciertamente. Mejora Por supuesto. finalizada. Por mi padre, el rey. ¡Siente mi ira! ¿Hay algún peligro? ¿Hay algún peligro? Lucho por la luz. Investigación finalizada. No tienes salvación. Estoy aquí para ayudar. Por el honor. La luz es mi fuerza. Por supuesto. ¿Qué pasa? ¿Qué? Para allá entonces. Se hará justicia. ¿Sí? Espero que valga la pena. ¿Sí, señor? ¿Hay alguien herido? ¿Qué deseas? No te emociones, Sí, dime. ya que insistes. Estoy listo. ¿Se necesita mi ayuda? ¿En qué puedo servir? ¿Qué necesitas? ¡Por Lord Aeron! Lucho por la luz. Un buen plan. Ciertamente. ¿Hay algún peligro? ¡Traidor de la luz! Estoy aquí para ayudar. Ciertamente. La luz es mi fuerza.
Por el honor. Por supuesto. Se hará justicia. Un buen plan. Un buen plan. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! ¿Qué deseas? Es un honor. Tú me ayudas, yo te ayudo. Estoy aquí para ayudar. Investigación finalizada. ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? Se hará justicia. ¿En qué puedo servir? ¿Qué puedo hacer por ti, campeón? Estoy listo. Lucho por la ¡Soy luz. tu enano! ¿En qué puedo servir? La luz es mi fuerza. Ciertamente, Ha llegado la justicia. maldito truán. Por supuesto. Por el honor. Por el honor. Siente mi ira. Ha llegado la justicia. ¡Nuestras fuerzas ¿Qué están deseas? bajo ataque! Haré todo lo posible. ¡Por Lord Aeron! ¿Hay algún peligro? ¿Necesitas ayuda, humano? Una vez más, les toca a los- ¡Haré lo que tenga que hacer! La luz es mi fuerza. Ciertamente. Se necesita más oro. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! ¡Soy tu enano! Se hará justicia. Investigación No te finalizada. emociones. ¡Sí! ¿Hay algún peligro? Sí, milord. Estoy aquí para ayudar. Lucho por la Sí, luz. milord. Se hará justicia. Por supuesto. ¡Puedes contar conmigo! Espero que valga la pena. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! Tú me ayudas, yo te ayudo. Lucho por la luz. ¡Amartillar! Estoy aquí para ayudar. Mi señor. ¡Nuestras fuerzas están bajo ataque! La luz es mi fuerza. Investigación finalizada. A sus órdenes. ¡Nuestras fuerzas están bajo ¿Qué puedo ataque! hacer por ti, ¡Haré lo que campeón? tenga que hacer! No te emociones. Pero qué buena idea. ¿Hay algún peligro? Un buen plan. Se hará ¡Nuestras fuerzas justicia. están bajo ataque! ¿Sí, señor? Señor. ¡Soy tu enano! ¿Necesitas ayuda, humano? ¿Se necesita mi ayuda? Lucho por la luz. Tú me ayudas, yo te ayudo. Por supuesto. ¿Hay algún peligro?
Sí, señor. Investigación finalizada. Haré lo que tenga que hacer. Nuestras fuerzas están Estoy bajo aquí para ataque. Mi señor. Espero que valga la pena. ¿Sí? La luz es mi fuerza. Se hará justicia. Puedes contar conmigo. La luz es mi fuerza. Por el honor. Por supuesto. Has obtenido a Frostmourne a cambio de la vida de tus compañeros. Tal como lo predijo el Señor Oscuro. Eres más fuerte de lo que creía. Estás perdiendo el tiempo, Mal'Ganis. Ahora solo escucho la voz de Frostmourne. En realidad es la voz del Señor Oscuro. Él se comunica contigo a través de tu espada. ¿Qué te dice, joven humano? ¿Qué te está diciendo el Señor Oscuro de los muertos? Me dice que al fin ha llegado la hora de mi venganza. ¿Qué? ¿No querrá decir que...? Se acabó. Ah, hijo mío. Sabía que vencerías. Ya no tienes que sacrificarte por tu pueblo. Ya no tienes que cargar con el peso de tu corona. Me he encargado de todo. ¿Qué es esto? ¿Qué estás haciendo, hijo mío? Destronándote, padre. Este reino caerá.
y de sus cenizas surgirá un nuevo orden que cambiará por completo este mundo.